Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ญาติโยมสาธุชน นำด้ายสายสิญจน์เหนือศีรษะ ลงเวียนรอบศีรษะ การสืบชะตานี้จะเป็นการสืบชะตาต้นตำรับล้านนาเมืองเหนือเชียงใหม่ ในบารมีหลวงพ่อพระเจ้าคุณวัดดอนจันทน์ 23 ตุลาของทุกปี ผ่านพิธีนี้ไปสุขภาพแข็งแรง การงานราบรื่น ธุรกิจรุ่งเรือง ดวงชะตาดี โชคดี ดวงดี ร่ำรวย พระชินิยกรรม ตั้งจิตตั้งใจนะ สามเถร 28 พระสงฆ์มีพระเจ้าคุณจะเมตตาสืบชะตาหลวงให้แก่เรา Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā บอกมาถ่ายคนอื่น ถ่ายลม บ่ต้องมาถ่ายภาคหลัง บอกมาถ่ายสิ่งอื่นๆ นี่ บ่ต้องไปยืนนิ่ง บอกไปเรื่อยๆ ก็บ่อย มันนั่งเนี่ย Sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhonto devasaṅghayo ดูกราเทพเทวดาฟ้าดิน วันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันอันประเสริฐ ลูกหลานได้ทำพิธีสืบชะตา ต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิต ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามทุกองค์ที่ลูกหลานกราบไหว้บูชา ขออาราธนาอัญเชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีพระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี พระแม่โพธิสัตว์เจ้ากวนอิม พระแม่กาลี ได้เสด็จลงมาต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิตลูกหลาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อมีอายุมั่นยืนยาว ขออาราธนาอัญเชิญ ขออาราธนาอัญเชิญพ่อเกิดแม่เกิด พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านามว่าพ่อปู่ฤาษี 108 พระองค์ มีฤาษีนารอด ฤาษีนารายณ์ ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีเจ้า 108 พระองค์ ปู่ฤาษีนางวัวเสด็จลงมาประทานพร ต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิตลูกหลาน เพื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อมีอายุมั่นยืนยาว ขออาราธนาอัญเชิญ อำนาจธรรม บารมีธรรม พระแม่สีขีผู้มีฤทธิ์ พระแม่สีขีผู้ทรงฤทธิ์ ได้เสด็จลงมาประทานพร อำนวยพรหื้อลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หื้อมีอายุมั่นยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีองค์สมเด็จปู่พุทธจันโต ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อสด หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงปู่พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์ฟัน หลวงปู่แหวนเจ้าสุจิณโณ หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อพุทธบาทตากผ้า ได้ประทานพรต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิตลูกหลาน หื้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หื้อมีอายุยืนยาว 120 ปีขวบ ว่าสันนี้แต๊ดีหลี ขออาราธนาอัญเชิญ ญาณธรรมบารมีธรรม พระสยามเทวาธิราช พระปิยมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ป้อขุนรามคำแหงมหาราช ป้อขุนเม็งรายมหาราช พระเจ้าติโลกราช พระเจ้ากือนา ได้เสด็จลงมาประทานพร อำนวยพรหื้อลูกหื้อหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หื้อมีอายุมั่นยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ ขออาราธนาอัญเชิญเทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งมหาเทพนามว่าองค์พระศิวะ ได้โปรดเปลื้องความทุกข์ทั้งปวงออกไปจากชีวิตลูกหลาน ลูกหลานทุกข์ทรมานลำบาก แม้นว่าลูกหลานได้ถูกวิญญาณร้าย ที่อยู่ในร่างลูกหลานเบียดเบียน วิญญาณทั้งหลาย ที่เบียดเบียนชะตาลูกหลาน หื้อลูกหลานเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ทุกข์ทรมานลำบาก ขออัญเชิญญาณธรรมบารมีธรรมพ่อท้าวเวสสุวรรณ องค์พระศิวะได้ปลดเปลื้องความทุกข์ออกไปจากชีวิตลูกหลาน แม้นว่าลูกหลานได้ถูกอำนาจคาถาอาคมเวทมนต์คาถา ถูกฝังหุ่นฝังจื้อฝังนาม สามแยกสี่แยกกลางป่าช้า ขอเชิญเทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระพิศิวะ เทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งท้าวเวสสุวรรณ เทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระอินทร์ เทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระพิฆเนศ เทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระแม่สิขี ได้มาถอด ได้มาถอน ได้มาระงับ ได้มายุติ ได้มากำจัดความเจ็บ ความปวด ความทุกข์ ความทรมานลำบากตังหลาย หื้อย้าย หื้อคลาย หื้อเคลื่อน หื้อออกไปจากชีวิตลูกหลานในวันนี้ บัดนี้ขออาราธนาอัญเชิญพุทธธรรม ธรรมฤทธิ์แห่งพระธรรม ธรรมฤทธิ์แห่งพระโมคคัลลานะ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์พระนามว่าพระโมคคัลลานะ ได้กำจัดขจัดโรคภัยไข้เจ็บ อันเกิดจากวิญญาณร้ายเบียดเบียนหื้อเจ็บป่วย ขอหื้อย้าย หื้อคลาย หื้อเคลื่อน เทวฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระมาลัยหมดโลก ธรรมฤทธิ์ ฤทธิ์แห่งพระธรรมมาลัยโผดโลก ขอพระมาลัยโผดโลกผู้มีฤทธิ์มาก ได้ส่งวิญญาณที่สถิตอยู่ในร่างลูกหลานไปจุติสวรรค์ ไปจุติพระนิพพาน ขออัญเชิญวิญญาณร้ายที่อยู่ในร่างลูกหลานหื้อย้าย หื้อคลาย หื้อเคลื่อนออกไปจากชีวิตลูกหลาน ร่างกายลูกหลาน เชิญไปจุติสวรรค์ เชิญไปจุติพระนิพพานในวันนี้ ขออัญเชิญพระมาลัยโผดโลก ขออัญเชิญพระโมคคัลลานะ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ ได้แผ่เมตตาหื้อวิญญาณตังหลาย ทำหื้อลูกหลานเจ็บป่วยทุกข์ทรมานลำบาก ขอหื้อวิญญาณตังหลายอโหสิกรรมหื้อกับลูกกับหลาน เจ้ากรรมนายเวรตังหลายอโหสิกรรมหื้อลูกหื้อหลาน หายเจ็บหายป่วย ขอประทานพรหื้อลูกหลาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หื้อมีอายุมั่นยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไป Om Desatarahaṃ Puriyaṃ. Om Gaṇesā, Om Gaṇesā. เทวฤทธิ์แห่งพระพิฆเนศเจ้าเอ๋ย แผ่เมตตาหื้อลูกหลานได้หลุดพ้น จากอำนาจวิญญาณร้าย Om Gaṇesā Om Gaṇesā Om Gaṇesā Om Nārāya Om Nārāya Om Nārāya Om Nārāya Om Nārāya กำจัดวิญญาณร้ายออกจากร่าง ออกจากสังขาร Om Kālī Mahākālī ขอพระแม่กาลีกำจัดวิญญาณร้าย โรคภัยไข้เจ็บ เจ็บป่วยออกไปจากชีวิตลูกหลานในวันนี้ Om Kālī Mahākālī Om Hisatarahaṃ puriyaṃ sintarahaṃ puriyaṃ Om Hisatarahaṃ puriyaṃ sintarahaṃ puriyaṃ Om Hisatarahaṃ parājāti ขอน้อมอัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ ขอสัพพมงคลจงเกิดกับลูกกับหลาน ที่ได้สดับรับฟังพุทธมนต์ ระงับยุติเหตุที่เกิดความทุกข์ทั้งปวงให้เสื่อมคลายหายออกไปจากชีวิตลูกหลาน ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ ให้ประทานพรให้ลูกหลานมีจิตใจเบิกบานผ่องใส มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีอายุมั่นยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samohagatthi, samohagata, samohagasīmā. Oma duñña duñña samohagatthi, samohagata, samohagasīmā, samohagadeyya. Duñña samohagatthi, samohagata, samohagasīmā. Ya oma duñña duñña. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussāya gandhabba chandrūtarabhāsā atheyya lokadahissakā. Ime ca chandrūtarabhāsaṃ atheyya sakā. Dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca ime vihitāni. Dissanti ceva saṅghassa pattakallaṃ saṅgho ime amanussāna yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ. Imasmā sarīrā imasmā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ kareyya. Na ime amanussīhi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāge sarīre. disāyāti. Suṇātu me me amanussāya gandhabbā hupaddalakā cattāro dānapasā aṭṭhāya sakā ime ca cattāro dānapasā aṭṭhāya lokadhāpihesakā dissanti kulāni ca ime vihesitāni dissanti ceva suyyanti ca saṅgho imesaṃ yakkhā gandhabbā hupaddalakānaṃ imassampasādena imassamagehā rāmā pabbājanīyā kammaṃ karoti na imehi amanussehi yakkhā gandhabbā hupadda smiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabhante yassāyasmato me ca amanussānaṃ yakkhā gandhabbā hupaddalakāhi imasmiṃ sarīre gehe imasmiṃ ārāme vattabhante so tuṇhassa kamati so pacchāya. Dutiyampi etaṃ paṭhavādāmi suṇātu me me amanussā yakkhā gandhabbā hupaddalakā cattāro dānapasā aṭṭhāya sakā ime ca cattāro dānapasā aṭṭhāya lokadhāpihesakā suyyanti ca kulāni ca imehi vihesitāni dissanti ca saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā hupaddalakānaṃ imasmiṃ samagehā imasmārāmā pabbājanīyā kammaṃ karoti na imehi yakkhā gandhabbā hupaddalakehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ ārāme vattabhante yassāyasmato kamati manussānaṃ yakkhā gandhabbā hupaddalakehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ ārāme vattabhante so tuṇhassa yassa so pacchāya. Tatiyampi etaṃ paṭhavādāmi suṇātu me manussā yakkhā gandhabbā hupaddalakā cattāro dānapasā aṭṭhāya sakā ime ca cattāro dānapasā aṭṭhāya lokadhāpihesakā ceva suyyanti ca kulāni ca imehi vihesitāni suyyanti ca saṅgho imesaṃ dhammā adhammā pāpā ca aniyā kammaṃ karoti na imehi dhammadosehi yakkhagandhabbanupādānakhehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ ārāme vā tapati yassa yasmā dukkhamati imesaṃ yakkhagandhabbanupādānakhehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ ārāme vā tapati so tuṇhassa yassa bhāseyya kataṃ saṅghena imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbanupādānakkhattaṃ sarīre imasmā gehe imasmā ārāme pāpā ca aniyā kammaṃ na imehi dhammadosehi yakkhagandhabbanupādānakhehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ ārāme vā tapati gāmapaṭisagassa tasmā metaṃ dhārayāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe veḷuvane kalandakanivāpetena kho pana samayena ayaṃ liko ayaṃ viharati appaṭighāto dukkhito vā gilāno atha kho sayanassamayaṃ paṭisallānā hoti dukkhitāyasmā mahākassapo therūpasaṅ kamitvā paññatti āsane nisīdi. Tesañca kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kassapa kamaṇīyaṃ kaci yapaṇīyaṃ kaci dukkhavedanā no abhikkamanti paṭikkamussāna paññāyati no abhikkamanti. Na me bhante na yapaṇīyaṃ parahāmi dukkhavedanā abhikkamanti no paṭi kamussāna paññāyati no abhikkamanti. Na me bhante kamaṇīyaṃ kamāyasmā tathāgatā bhāvitabba uddikkhatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya ti. Katame satta sati sambojjhaṅgo kho Kassapa māyasmā tathāgato bhāvito uddikkhatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayya sambojjhaṅgo kho Kassapa tathāgato bhāvito uddikkhatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriya sambojjhaṅgo kho Kassapa māyasmā saṅgho, okāsa bhāveyya sambodhaggato ṭhitikato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti passati sambojjhaṅgo, okāsa bhāveyya sambodhaggato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti samādhisambojjhaṅgo, okāsa bhāveyya sambodhaggato to abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti upekkhāsambojjhaṅgo, okāsa bhāveyya sambodhaggato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya saṃvattanti. Ime kho chasahassā bojjhaṅgā bhayasambhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Tattha bhagavā bojjhaṅgā bojjhaṅganti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmato Kassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandin vuṭṭhāyicchāya sammāmahākassapo dhammā pahīnocchāya sammato mahākassapā paṭo ahosīti. Evamme sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā rājagahe veḷuvane kalandakanivamedena kopana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakuṭe ratiyā paṭigho dukkhito pana agilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ rāṇavuṭṭhito yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami ṅkavitvā paññatti āsane nisinde. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ voca. Kacci te moggallāna khamanīyaṃ, kacci āpanīyaṃ, kacci dukkhā khamanti pariṃ paññāya ṭhito abhikkāmuti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ dukkhavedanā abhikkāmanti. No paṭikkāmanti abhikkāmussānaṃ paññāya ṭhito paṭi sati me moggallāna bojjhaṅgā bhayasammadakkhātā dikkhātā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta sati kho moggallāna bhayasammadakkhāto bhāvito to abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayya sambodhi moggallāna sambojjhaṅgo kho moggallānamāya sammadakkhāto bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Pīti sambojjhaṅgo moggallānamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhi sambojjhaṅgo kho moggallānamāya sammadakkhāto bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Samādhi sambojjhaṅgo kho moggallānamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya saṃvattanti. Upekkhā sambojjhaṅgo kho moggallānamāya sammadakkhāto bhāvito abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya saṃvattanti. Dakkha bhagavā bojjhaṅgā dakkha sugata bojjhaṅgāti. Idamavoca bhāsitaṃ abhinandi vuṭṭhāhi ca āyasmā mahāmoggallāno dhammābhātā ca āyasmato mahāmoggallānassa so ābhāto ahosīti. Evaṃ me sutaṃ ekasamayaṃ bhagavā viharati veḷuvane kalandakanivāme. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti. Bāḷhagilāno atha kho āyasmā mahācundo sayānasamayaṃ paṭiggaṇhāvuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ taṃ āsīno āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭipanno taṃ cundabojjhaṅgā dissanti me bhante bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito to abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante dakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Vīriyasambojjhaṅgo bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya nibbānāya saṃvattanti. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante kato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya tanti. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya saṃvattanti. Dakkhacuddhā bojjhaṅgā dakkhacuddhā bojjhaṅgāti idamavoca. Yasmā mahācunto samānuyo tahi ca bhagavatamahamatthā pahīno ahosīti. So duttaso ayaṃ dhammo lokadajjinadesito karo loke sabbasampatthitāya kho sabbūpatūpasamano buddhāya kha nivāraṇo akālamajjho vināsano pārājikapamattānuyayo vijayavaḍḍhano sabbānītāro kāmi buddhato va duṭṭhāya sāyo yathā saṃvatteti goṇuttame tassa tathā sukhārogyā sotthiyo honti. Dānaṃ karo mahāvīro sabbalokānukampako vaṇṇasaṃsāraghamano sabbakkhamatthato to sabbadevakaruttamo sabbasvābhāvikino sadā sotthiṃ karonto navānārakkhānasampanno muni jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisanni bodhipālo mahākāyo mahānātho mahābalo mahākāruṇiko santiṃ karonto no mahāmohadhammahantaṃ yo nātho saraṇaṃ karoti vā devā manussānaṃ lokānañca virocito nikkoṭṭhaparibandharo nikkoṭṭhapakābhibhūto sadā sotthiṃ karonto no asītyladdhanupeto mahāmuni pabhāṇitavādetassa dhāretvā dasayojane vassasatasahassāni datvā yako lokānukakkaro sa Sabbadhammehi asambuddhapaparamitakkamo vassa sattasahassāni āyuṇā samahesino. Muccitu so sabbabhayassantaso nikarono no adāsīti ratanāni āsu gato jutindharo maṅgalo nāma sambuddho sabbantaraṃsiyo dasasahassarokadhātu yo parantarassa sadiṭṭhi esa sotthiṃ karonto no namutti. Sumano nāma nāyako kañcanācārasaṅgato navuttisahassajugo upeto buddhaguṇehi desako karonto no mahāsanti. Ārogyañca sukhañca dāsīti ratanopeto saddhi revato nāma sambuddho sammālokuttaro muni dasa sarīre nibbatapapamānānuttara jane niccaṃ sadā sotthiṃ karonto no sobhito nāma sambuddho navuttisahassajugo saṃsārasaṅgare cetidukkhato aṭṭhapaññassa ratanaṃ āsu gato mahāmuni upasīti disā sabbā karonto no anomadassī sambuddho didasi dūradhikkamo aṭṭhapaññassa ratano upasinto nibbānapāpako loke vassa sattasahassayugo karonto no mahāsanti sukhitā sadā padumo nāma sambuddho lokajito narāsabho aṭṭhapaññassa ratano atthito sattasahassāni āyuṇā samahesino. Sumedho kāruṇiko sadā sotthiṃ karonto no adāsīti nārado sabbakāmato nirantaraṃ divarattiṃ yojanaṃ paradipapāṇavutti tattha loke vināyako muccati dukkhato saddhisopi sotthiṃ karonto no aṭṭhapañña